Tam nang lai seno suara ra nang lai. Cái này budi ke suara nang lai. Suara nang lai tuh lo. Tabuk kang no pun bukur bai bubuk songgai. Rong nai. Orang ke bubuk bai bukur. Bukur. Tiprasa na mulai tongka. Good morning guys, hanya helam sugut. Ini hingga naji nomor sip belai tong kotok. Jawa tibo kita pai tonggo. Tabuk ke yang soro jak. Nomor sip. Tabuk ke yang harwak di jiwo fungni mai sabayo sele rohni hanyo belai tong paketa. Orono kawas pur tui toroi tui haka klaimani ko harbak selero nogo rokoi mang tongna ningke bakisa tini gorogoi nai khata naidi ko harbak busu kirima sisang to tini hingke pon bubuk bai bukur songani bagai ko ready khaijak joto mosla rok ready khaijak tabuk songna simiche baki tong siwo yenai tongdi krungi tongdi tini ni ani video bai bahai ki ang song rok phunung nai pai thak jo hi friends ong tabuk kang no pon bukur bai bubuk songai phunung nai yang nai diko orang ke bubuk bai bukur kamu karai box sagana ko jenai tuni kerungi tuni ani tini ni video bai tabuk ke piyaज kang thogo baji nai hingete gorom mosla jeo elachi rok ko dalchini ro abono kisa thogo yogai saksi khemane pore moso gura loklai naita tabuk piyaज diwoi tei je dina nama diwoi tabu mono saksi khemane pore kai je mosla rishun onko haching rok je gura khaijak abono loklai ris naita o jaga tabuk ke je gura khaijak mosla rok abono ang lorori oi rikha tabu mono kaham kate kolya konai mosla mufunai pore kai je pon bubuk bai bukuno khichonai mufunai ta enjoy kani pon bukur bai oro bubuk mix khaijak to yang mosla bo munga tute kisa jira rok mona no he to bahai ngo aban bagai jira rok mon bagai tata tabuk ke mosla mukhari risinai mosla mukhari risinai Giang honai jani pon bukur 50% na monai tongkha no kom buja mojit na nango tei ki chari ri woi tawa te mojit nai yang khang dal songai tongo dal phena phani khebe khaba yang kha dal bati khanya te mojit khanya baksa pun bukur saya tongla tabuk hingge sangan besabe kene khwayo thanglai tongo khwayo tan bagai thang ke baksa saw bai asuk bai dokta ka deni saw aw noroni kokbo nangmani no haipano kana musing phano ma kaw tamni hingge doctor thana nango ma sawai sa hingge gari ro bai thana ni hingge reserve thana nango hingge ba rang rok ba asuk ri ni bagai abon bagai bait bai thaka hingge truk ke thango sang gabon bagai no
doctor thanglai tongo tapo khwayo ta hingke naitongdi kwrwngwi tongdi norongni support bai se ang belai kheno hambai mari nor ana asuk support khaimani bagwi tabuk hingke jeng thalai tongo tabuk hingke ani bwsai fast food chana muchungjago hinui bo paina naitongo doctor naijak yakon bai jeng tak thalai chinai tabuk hingke humso bo habjak tamni hingke dara kwchar homani dalangni sere guru paituri hinui abon pailai tongo tabuk hingke o jagao tohan pengwi tongo ani bwsai kongrai ngwi tongbla omongai tohan pengwi bwtwini na muchungjago hingke ba pengwi ri tongo ta pao hingke yong muchungwi tongo tohan bai phantok bwtwi tam nunglai seno suara ra nunglai tu nai na beti ke suara nunglai oh suara nunglai tu moro tabuk hingke sung tok kopeng jak nunglai bai ya konai bhok se yok thaka hello dol tabuk hingke naide ang pun bahan songno nai tongo dara soro mo hingke basmati rice jeng pun bahan bai songoi chalaina bagoi yango ang mosla muni tong khoi ko norok khas khania ta ke naide ani moi kusung nai thong ke mun tongkha te siko musmanan guys naide ani moi mun pai kha kol phun gare mutton biryani yang khamo sokothe mosteng khaina bagoi ingko jak hello friends jong naide ko tabang maisana sujak among ke bachui tian bo sai sai tongo hei thoka ang ko se se anong thang ri raksa abo tabuk srokhasnai ke tinini video ron pai rechnai norobai next video kaham pani tonga hangkai haina hai teo samalai finai hingke ang rono kaisa sai phunuk sinai do alu bag dong kumuni ko tabuk ni alu rok hingke kita ketui phogya hyda hingke jotono nohor kaham dolok naidi ang maichabai mairang kechak khaichai sibai kya belek khaino ani pun bahan rok nge favorite dong ke yang hingke ani bwsai chai tongo yango hingke ang kha chabai naidan mairang phunugiri khanong no basi bo chabai kha hingke next video malanyai tata bye bye jotono no good night tata bye bye next pai thak jora logi nai tongmani bagai belai belai khina hambai